إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام خصوصا إلا Syekh Salim Ibnu Samir Al-Hadrami Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Alhamdulillah, kemudian kita meneruskan kembali muthala'ah kitab kita, yaitu halaman 48 yang bacaannya wa alla yakuna ma'muman wala ummiyan wa alla yataqaddama alaihi fil mawaqifi. Kemudian lagi di antara syarat mengikut imam yang keempat, ya kah? Yang ke-1, yang kedua, ketiga sudah semalam kita ya kala. Yang keempat, dan imamnya bukan orang yang ummi. Arti ummi itu tidak fasih qiraat Fatihahnya. Nah, jadi kadakawa kita itu mengikuti kepada seorang imam apabila si imam tadi kada benar bacaan Fatihahnya tadi. Banyak salah-salah misalnya sidin. Kurang misalnya Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sidin membaca misalnya Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nah kadang-kadang kita mengumpati, ya kah? Nampak benar salahnya toh. Atau orang ihdinas jurang ya kala pakai huruf shad, sidin membaca ihdinas jasidin. Maka kita kadang-kadang mau pati imam nang kayak itu. Atau sirotol aja ya kah? Sidin membaca sirojol aja ya kalahan, itu jelas benar salahnya tuh. Maka apabila imam tadi salah bacaan qiraat bacaan Fatihahnya, maka kadang-kadang kita mengikuti sidin tadi. Walaupun sidin misalnya membaca Yasin lancar, tapi Fatihahnya salah, tetap kita kadang-kadang ikuti bacaan imam tadi. Bahkan diriwayatakan ayahanda kami, yaitu pengasuh pondok pesantren Nurul Jannah yang pertama, ya ayah Kiai Haji Basyirun Ali. Menurut riwayat sidin itu belajar membaca Al-Fatihah lawan abah guru sekumpul itu bertahun-tahun cuma belajar Fatihah aja. Jadi sidin kedada belajar nang lain selain belajar Fatihah aja. Itu abah guru Kiai Haji Basyirun Ali tuh, pengasuh pondok pesantren pertama Nurul Jannah tuh. Jadi kadang kalau dimain-mainakan Fatihah ini, ya kah? Nang dahulu sampat lawan sidin, ya kalau guru lah
Alhamdulillah sempat langsung belajar kita ya kalau sidin seorang nang melajari tah. Sidin bang belajar loh, nabah guru sekumpul pulang. Jadi untung nang tadi hulu tah. Nah jadi di sini bertahun-tahun tak. Nah jadi harus paseh bacaannya tadi. Tapi kalau kita mengambil nang kaya ini, kayaknya ngalih bener kita mencari imamnya ya kalau ngalih kita bisa kadada kita sembahyang ke masjid ngalih bah salah nih ya. Kada jadi kita sembahyang ke musola sini salah aja. Kada jadi pulang. Nah, adapun yang kedua ujar guru juga diberi keringanan nih. Asalkan sidin itu pernah belajar Al-Fatihah, misalnya lawan guru tahu kita riwayat sidin itu pernah belajar Fatihah, maka kita boleh aja mengikuti sidin tadi. Walaupun kada sempurna benar Fatihahnya tadi. Asalkan sidin tadi pernah belajar 3 bulan kah, 6 bulan kah, apa sampai setahun sidin cuma tetap nang kayak itu juga. Tapi kalau sempurna benar maka boleh jika kita mengikuti, ya kah? Pon. Nah makanya itu tadi bang, yang ada tahu, makanya orang bahari kedua ini ya kalau jadi imam, punya ada pernah belajar dulu. Nah jadi tahu jika kita riwayatnya dah, apalagi sidin misalnya bepadah, jadi sidin anak tahu lah, aku nih jadi imam nih nekat aja. Aku kan pernah belajar, nah makanya ini kalau diumpati lagi sudah, bermodal nekat aja rupanya. Nah ya kah? Nah jadi yang keempat imamnya bukan orang yang umi yang tidak fasih qiraat Fatihahnya. Nah jadi harus bujur-bujur. Jadi ini kada sagan imamnya bang, sagan kita makmum mungkin wajib belajar juga karena surah Al-Fatihah itu termasuk rukun sembahyang kada sagan imam ya bang ya kalau. Nah itu diantaranya ya kalau yang keempat. Kemudian lagi yang kelima, diantara syarat-syarat mengikut imam yaitu makmumnya tidak boleh mendahului imamnya pada tempat berdirinya. Tidak boleh imam di belakang makmum. Nah jadi bila kita sembahyang berduaan aja, yang penting tumit si imam tadi tak maju daripada makmum sah sudah. Kadusah nang bundur benar, munnya sembahyangnya berduaan aja, cukup di belakang imam asal tumit imam tuh tak maju daripada tumit makmum itu sah sudah. Tapi apabila sejajar bang, maka hukumnya makruh. Sejajar imam lawan makmum tadi sejajar, maka makruh hukumnya. Amunnya terdahulu makmumnya magini eta maju misalnya kada sah tak. Nah ya kah? Nah tak gugur sudah. Kemudian lagi maka dari itu orang nang di belakang imam tuh hati-hati itulah. Nah di belakang imam itu apabila si imam tadi batal, maka nang di belakang imam tadi wajib tuh mengganti, ya kah? Wajib mengganti. Makanya di sini kan diulahkan lawang nih. Ini padahalnya harusnya ada jalan nih. Kalau ini imam tadi batal, lalu kau bodoh, ya lah. Jadi nang mengganti tadi di belakang imam tadi tuh. Jadi imam nang di belakang imam tadi kada perlu sampai ke sajadah sini. Nang penting ada tamaju sedikit, ya kah? Ada tamaju. Misalnya batal imamnya, lalu diganti nang di belakang imam tadi nang mengganti. Asal tamaju aja 1 menit sedikit tah, itu sah sudah. Kayak itu tuh caranya. Nah, pakai kacamata ini. Iya sadang sudah berganti sidina ya kalau.
Ada melihat nah. Kemudian lagi habis sudahlah. Wa alla ya'lama intiqalati imamihi wa ayyajtami'a fi masjidin aw fi salasa mi'atin zira'in taqriban. Kemudian lagi yang keenam, syarat-syarat mengikut imam yang keenam, makmumnya harus mengetahui perpindahan imamnya dari berdiri rukuk, dari berdiri ke rukuk, dari rukuk ke i'tidal dan sebagainya. Nah, jadi wajib si makmum tadi mengetahui perpindahan si imam tadi. Jadi mengetahui, ini perlu dicatat, mengetahui itu ada 3 tingkatan. Yang pertama, kita mengetahui secara langsung lawan imam. Misalnya kita begana di saf nang pertama, tentu Jepang kita melihat ya kalau imam tadi rukuk, melihat kita, imam tadi iktidal, melihat. Itu nang abdal nang pertama. Kemudian cara melihat yang kedua, mengetahui orang yang melihat imam. Misalnya safnya sampai 20, kita di belakang misalnya ya kalau kita kada melihat pang, apalagi imamnya halus misalnya orang ya kalau kada melihat, kita di saf nang 20 maka boleh aja di mana kita melihat kepada orang nang melihat imam tadi. Itu yang kedua. Yang ketiga, mendengar suara imam. Nah, ya kah, walaupun jauh kada apa-apa. Yang penting mendengar suara imam. Misalnya di belakang situ misalnya, ya kah, kada apa-apa. Penting mendengar suara imam. Jadi ada 3 itulah, ada tingkatan mengetahui imam itu. Kemudian yang ketujuh, di antara syarat-syarat mengikut imam lagi, imam dan makmum harus berkumpul dalam satu masjid. Nah, ini perlu dijelaskan. Menyakadi dijelaskan ngalih nih. Jadi jarak antara imam lawan makmum nih di dalam satu ruangan, satu masjid atau satu langgar kayak kita nih lah, itu jaraknya 3 hasta. Nah, dari imam ke saf nang pertama 3 hasta. Dari saf nang pertama nang kedua 3 hasta. Sekira-kira nyaman, kada terlalu parak benar. Ulun bisa ke masjid tuh nang terlalu parak benar, kada sampai 3 hasta. Waktu kita rokok tuh harus cium burit turang jadinya ya kala. Nah, ini nang anunya. Pon. Ini ya itu pangan ngalip bau-baunya. Jadi 3 hasta, katakanlah 3 hasta. Nah, seandainya pang nang kayak ini imamnya di sini, sekalinya datang pembakal tadi, ya pembakal sekalinya sini sembahyang di buncus itu, padahal di saf pertama ini bakal, tapi sidin koler mendatangi di buncu di ujung situ, Allahu Akbar jar sidin. Kayak apa hukumnya nih dalam satu ruangan? Maka sah aja tetap sembahyang si pembakal tadi, tapi kada dapat pahala berjamaah karena lebih daripada 3 hasta. Nah, jadi apabila di dalam ruangan itu jangan lebih daripada 3 hasta. Kalau koler mendatangi ya kalau dibuncu situ sidin. Padahal kada ada ojor ya kalau. Nah, lain ada ojor kada apa-apa, ada perbaikan kah? Atau ada tahe cacak kah, bahamburan misalnya. Kada kawa kita paksa itu ada darurat ngarannya kada apa-apa walaupun melebihi daripada 3 hasta. Atau di tempat yang berada dalam jarak kurang lebih 300 hasta. Nah, ini ngapa pulang jar ya kala? Nah, ini 300 hasta ini apabila di luar masjid. Itu boleh jaraknya jauhnya sampai 300 hasta. 300 hasta itu berapa ya? Kurang lebih 150 ya lah. Nah, sini sehasta kala.
300 hasta separuhnya ya kurang lebih 150 meter lah. Nah, misal sembahyang kita ya kalau di masjid gak dilanggar. Di ruangan induk nih hibak sudah. Kemudian di pelataran hibak. Imbah tuh di halaman langgar, di halaman masjid situ hibak. Pas saya kita berulah sap pulang di subarang jalan aspal misalnya, bolehlah kita ulah bahasa pulang. Palingan kan aspal tuh 5 meter 6 meter aja kalau berarti tetap hukumnya sah aja ya kalau berarti hukumnya sah aja. Seandainya tahalat lawan jalan raya nih ya kalau ada apa-apa kita hitung daripada jemaah nang terakhir tadi. Jangan menghitungannya mulai sini, janganlah dari jemaah nang terakhir tuh. Nah jadi boleh aja kayak itu caranya tuh. Jadi apabila di luar masjid itu boleh sampai 300 hasta. Contohnya nang kayak kita di sekumpul atau haulan ya kalau. Nah itu cuma hati-hati. 2, jangan sampai tamaju daripada imam. Kejadian tambah imamnya di sini misalnya ya kalau kejadian tambah sekali dibukakan hijab sekalinya kita di sini. Nah ini kada sah ini kebiasaan, cuma kan kebiasaan ada pang panitianya nang maatur tak. Nah apabila bersambung walaupun sampai 10 pal asal kedengaran ya suara imam maka tetap sah kita mengikuti imam nang di sekumpul itu walaupun 10 pal tapi nya bersambung terus. Dan dengan syarat nang kedua jangan maju pada imam pulang. Nah kayak itu cuma kebiasaan diatur bebuhannya pang di situ. Nisabnya melewati sab ya kebiasaannya imamnya bahasa atau kayak itu tak. Nang kadasah tuh kebiasaan kayak ini waktu zuhur kan masih panas ya kalau di antara tenda ke tenda nih itu nah. Ini tenda pertama lawan tenda nang kedua ini merasa panas kan sembahyang di tenda situ jadinya Allahu Akbar aja. Di tenda nang berikutnya ini merasa panas. Kolernya sembahyang berpanas zuhur aja ya kalau sembahyangnya di tenda situ jaraknya lebih daripada 150 meter maka kadasah tak. Kadasah bilanya lebih daripada 300 hasta jelas lah. Nah kecuali di antara tenda pertama kedua ini ada diisi pulang. Nah itu kan ada apa-apa ngarannya. Nah itu jangan perlu perhatikan toh, jangan lebih daripada 300 hasta dan jangan takamuka daripada imam. Apabila orang ribuan jutaan yang sembahyangan ya kala. Nah kemudian lagi keberapa tadi dah? Ketujuh lah. Kemudian lagi teruslah kita langsung kita baca aja kitabnya nah. Kemudian diantara syarat-syarat mengikut imam lagi makmum wajib berniat makmum wajib berniat makmum atau berjamaah. Nah ini paham aja bang sudah ya kalau semalam sudah dijelaskan pembakalah. Kayak apa semalam penjelasannya dah. Nah ya kalau kan ingat lagi hanya seminggu kayak apa nih? Hah? Pon? Iya ya anak seminggu gitu nih anak begana-gana kitab guru ini jangan diingat ya kalau hanya minggu tadi. Nah jadi makmum wajib berniat makmum atau berjamaah. Contoh kayak ini ya kah? Guru misalnya jadi imam, ulun jadi makmum. Jadi ulun ini wajib bila hendak mengikuti guru ini berniat mengikut imam. Bilanya ulun sembahyang kada mengikut imam berarti kada sah sembahyang ulun. Kenapa? Karena gerakannya mengikuti sidin, iktidal, rukuk, sujud. Sedangkan ulun sembahyang sorangan aja, sahajaku sembahyang fardu subuh julun. Itu aja niatnya. Kada ada mengikuti guru berarti kada sah sembahyang ulun. Ya jelaslah. Atau sahajaku sembahyang fardu subuh berjamaah boleh juga.
Sehajaku sembahyang fardu subuh mengikut imam boleh juga. Sehajaku sembahyang fardu subuh menjadi makmum bujur juga. Jangan bakalahi ya kalah. Hanya bakalahi ini nang bujur aja ketiganya tak. Ya kah? Nah itu insyaallah pahamnya dah. Kemudian lagi di antara syarat-syarat mengikut imam lagi susunan sholat antara imam dan makmumnya hendaknya sesuai. Nah sesuai sama, bilanya beda berarti kada sah. Misalnya contohnya kita sembahyang zuhur mengumpati orang nang sembahyang gerhana sah lah. Kenapa jadi kada sah? Karena berbeda, kada sesuaian. Nah kada sesuai sebab orang nang sembahyang gerhana itu berapa kali dah? Berapa kali rokok? Satu rakaatnya berapa kali rokok? Sembahyang gerhana. Nah, kalau pindah gerhana kan ada kita di sini ngaleh kena. Jadi satu rakaatnya berapa tuh? Dua kali rokok. Ya kan? Jadi kalau kita mau empati sembahyang gerhana tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Parak bener bang nah jadi kita tahan lawas lah ntar elah. Atau kayak ini pang, misalnya lah orang sembahyang sunat, ya kala ba'diyah zuhur sekalinya kita umpati Allahu Akbar aja kita. Orang ini sembahyang sunat sembahyang ba'diyah zuhur, kita sembahyang fardu zuhur. Kayak apa? Salah. Tetap hukumnya sah, tetapi kada dapat pahala berjamaah walaupun ianya kada sesuai itu. Nah jadi sah aja kada apa-apa. Apalagi nya imbah tuntung salam tadi bepadah, udah tadi sembahyang ba'diyah zuhur nya. Nah tapi tetap aja kita sah aja, kada perlu mau ulangi zuhur. Kita pang nang diikuti orang kada usah bepadah. Misalnya kita ba'diyah zuhur ya kala ada orang umpat di belakang, lalu kita berucap udah sembahyang ba'diyah zuhur jana batal kita bepender ya kala. Kan? Adakah? Nah. Nah jadi terus akan ya cuma orang tadi kada dapat pahala berjamaah itu aja tuh. Jadi kayak apa caranya aja? Apabila kita tadudi sembahyang nih tadudi kayak apa caranya? Caranya cari orang yang hakun jadi imam. Nah, lalu ingin mengawani lawan kita. Semalam bolehlah jadi imam 2 kali bolehlah. Nah boleh kalau mau dapat sidin sudah. Tuntung kita siang kalau orang dimisikit nih kadedaan lagi. Lalu kita suruh ikam hakun gak jadi imam jadi kita. Lalu sembahyang mau ulang 2 kali kada apa-apa. Ya kah? Nah itu nang cara nang bagus tuh. Sekira-kira sempurna sembah pahala berjamaahnya. Jelas kah? Apalagi orang sembahyang kipayah ya kalau kita sembahyang zuhur, orang sembahyang kipayah begini beda lalu kada ada rokok tidaknya lalu. Nah ya kah gerhana aja kada boleh. Kemudian lagi di antara syarat-syarat mengikut imam yaitu walaupun berbeda bilangan rakaatnya tadi kada apa-apa lah. Nah cuma kalau imamnya sunat kita fardu kada dapat pahala berjamaah. Nah kayak itu tuh. Kemudian makmum jangan menyimpang dari imam dalam mengerjakan sunnah yang mencolok perbedaannya. Contohnya seperti imam sujud sahwi atau sujud tilawat. Tilawah kah? Makmum wajib mengikutinya. Nah contoh, misalnya tadi guru tertinggal misalnya doa kunut, ya kah? Sunnah semalam napa? Doa kunut itu apa tuh? Sunat abad kah, hayat kah? Hah? Nama unggu-unggut aja sih dia. Sunat apa ya? Sunat abad. Setiap sunat abad disunahkan sujud sahwi.
Sakalinya sidin itu tertinggal. Lalu sidin sujud sahwi, wajib kita mengikuti, jangan kali diikuti. Nah haus pulang nah, ayo minum pulang nah. Atau contohnya kayak inilah, misalnya guru tadi tertinggal sidin doa kunut, ya kah? Sekalinya sidin kada sujud sahwi, langsung aja salam. Sekalinya kita, apa guru nih, bah, sekalinya pian nang jadi makmum sujud sahwi, batal aja pian. Nah, jelas kah? Nah, ya kah? Karena di situ ada perbedaan yang mencolok. Jadi ikuti aja sidin tadi. Atau contohnya lagi apa tuh? Surah sajadah. Apa Pak surah sajadah tuh guru nang kita hendak cut terakhir tuh? Wahum, ya Imam Jumat misalnya sini lah. Wahum la yastakbirun ya sidin lah. Sekalinya jar guru manggah banung dan ini sudah koler lah unda sujud sajadah unda terus saja gen. Lalu ditaruh sakan sidin tatajafa junubuhum. Sekalinya pian nang sujud nang apa makmumnya nang sujud sajadah batal juga. Nah, jelas kah? Atau sebaliknya kayak tadi juga. Wahum la yastakbirun. Lalu sidin sujud sajadah ya kala. Ya makmum koler nah. Biar aja sidin aja sujud sajadah hendak dosa gen. Batal juga si makmum tadi. Nah, jadi nang bagus tuh mengikuti imam juga. Tapi imam nang bujur pang diikutilah. Menang salah lah. Nah, jadi apabila sidin sujud sahwi umpati sujud sahwi. Bila sidin kada sujud sahwi kita kada seumpat sujud sahwi. Jelas kah? Nah, itu aja yang dapat ulun sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka 'afwa wal 'afiyah wal mu'afatad da'imah fid dini wad dunya wal akhirah. Wa sallallahu ala sayyidina